Saluton amicoi, estas mi, kai kiel vi povas vidi, mi decidis ŝanĝi la fasonon de mia YouTube-kanalo, ĉar mi nun volas paroli rekte al vi, mi volas paroli rekte al la objektivo de mia poŝtelefono, tial, kai mi decidis fari tion, ĉar mi volas pli grandigi la nombron de miaj abonantoj, kai mi esperas, ke tiu maniero por krei YouTube-ajn filmojn pli ŝatas al vi ol la aliaj malnovaj formatoj. Kai hodiaŭ mi volas paroli pri Bitmono, ĉar ĉiutage mi nun volas rakonti al vi ion novan, kiun mi lernis dum la tago. Kai hieraŭ mi festis kun mia familio, mi festis la kristnaskan feston, kaj tie mi ankaŭ renkontis mian bofraton, kaj li komencis negoci kun Bitmono, kaj li demandis min, ĉu mi jam konas Bitmonon, kaj mi confesis al li che quancam mi audis pri Bitcoin, tio estes la angla nomo, pri Bitmono mi ne scias multe pri gi, kai mi petis lin clarigi al mi la, yes, kiel li accettas kai vendas Bitmonon. Kai li diris al mi che oni povas yes, gaini iom da mono, char se oni accettas Bitcoin, Bitmonon je mal alta preso, kai se oni vendas gin kun alta preso, tiam oni havas profiton, kai char la yes, la curso de Bitmono changas relative rapide, tiel oni povas gaini, au eĉ perdi, multe da mono en nur mal longa tempo. Do, yes, do, kio nun estas Bitmono? Bitmono estas tutte virtuala mono. Tio signifas, ke oni ne havas fizikan monon en onies mano, sed, yes, la Bitmono nur estas en la computilo. Kai oni povas aĉeti kaj ankaŭ vendi tiun Bitmonon same kiel oni povas aĉeti aŭ vendi aliajn valutojn. Kai mia bofrato nun montris al mi, kiel li nun negocas kun tiu Bitmono, kai li devis en saluti, kai tiun li montris al mi, mal antaŭ la computilo, li en salutis en iu retpaĝo, kai tie li povis, yes, kun la helpo de lia kreditkarta nombro, li povis aĉeti Bitmonon, kai li ankaŭ povas vendi ĝin, kai ankaŭ estis tie oni povas vidi la kurson de la Bitmono, kai li diris al mi, ke dum la lastaj tagoj li eĉ gajnis proksimume 20 €. Tio ne estas tre multe, sed tio ankaŭ jes, tio ankaŭ diris al mi, ke la kurso ŝanĝiĝas relative rapide. Kai mi do poste demandis lin, ĉu oni ankaŭ povas perdi la tutan monon, kai li klarigis al mi, ke tio ne nur eblas, sed tio ankaŭ estas tre verŝajna, kai ke oni devas esti iomete atentema, kai oni devas kontroli la kurson preskaŭ ĉiutage por esti certa, ke la Bitmono ankoraŭ havas valoron, ke oni devas rapide vendi la Bitmonon, se oni vidas, ke la kurso jes falas. Kai yes, tio estas preskaŭ ĉio. Mi lernis kelkajn aferojn hieraŭ, do mi lernis kio nun estas Bitmono. Mi ankaŭ nun eksciis, ke oni ne bezonas multe da teknika sperto por aĉeti aŭ vendi tiun monon. Kai la tria interesa afero estas, ke mi vidis kai tion li montris tion al mi, ke Bitmono estas nur unu el multaj aliaj virtualaj valutoj. Kai per la reta pagio kiun li usis, li ankaŭ povis povus li tion ne faris, sed li ankaŭ povus aĉeti kaj vendi aliajn virtualajn valutojn, kai ankaŭ tion mi tute ne sciis. Por mi devas konfesi, ke mi certe eble mi certe ne aĉetos Bitmonon, ĉar mi havis malbonan sperton pri tiuj aferoj, ĉar antaŭ multaj jaroj mi jam aĉetis akciojn kaj mi perdis proksimume en la trionon de mia mono, kiun mi investis, kaj tial mi ne volis refoje fari tion. Do
Yes, Yenji, oh, mir ist Peras Kilchi, okay, wie schaut es Tionchi viel Metton? Yes, Unuela Kialo Kiel, mir die Zidis Fari, Tion viel, man ist es an Kaupo, Pliponi, die gehen mir ein paar Parolen, Esperanton. Quant kann mich haben, es relativ alt an Skriben, Kapablon, Pensas, ancora auch mankas an mir, um da Lingua Fluetzo, Katil mir an Kaupo, die Zidis, yes, Fari, Plida, YouTuber, Video. Yes, kai bon volu ankaŭ abonumi an kanalon se vi tion ankoraŭ ne faris kai mi volas deziri al vi bonan tagon kai ĝis revido.